L'examinateur se place à droite du malade et ausculte méthodiquement toute la partie précordiale en s'aidant du pouls radial pour la détermination du premier et du deuxième bruit. 4 foyers ont été définis pour fournir un certain degré de standardisation. Le foyer aortique, le foyer pulmonaire, le foyer tricuspide, le foyer mitral, la ligne axillaire et l'aisselle gauche, le bord gauche du sternum, sans oublier les carotides, les creux susclaviculaires et les espaces homo-vertébraux. Pour mieux entendre, il peut être utile de demander au patient d'arrêter de respirer.